Muerde. Muérdelo. Muerdo. Sí. Bueno, Mira. El bruxismo es una patología que presentan algunos pacientes al morder constantemente o rechinar los dientes durante el día o mientras duermen, ocasionando que el músculo macetero se pronuncie notablemente en el rostro. En Redus contamos con la aplicación de toxina botulínica, la cual relaja el músculo macetero y alivia el dolor o tensión mandibular ocasionado por el bruxismo. Visítanos en Redus para brindarte una asesoría personalizada y gratis.